Вас только на повторах. Олег, уходите, не надо, уходите! Ой!